hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei ndau wuov Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so da'4 zaang da'7 mingh taux 11 yiemc. E^fe^so da'4 zaang da'7 mingh taux 11 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic. Fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic. Naaiv se ih hnoi nyei domh hoc-dauh. E^fe^so da'4 zaang da'7 mingh taux 13 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc orqc. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv Ging-Sou se benx gorn-ndoqv bun taux mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, E^fe^so da'4 zaang jiez gorn da'7 gorngv, Mbuo gauh mienh duqv nyei en se ziux Giduc ganh bun nqoi zingh nyeic gauh mienh. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ninh faaux hlang jiex nyei dorngx wuov zanc, ninh dorh zuqc caangv nyei mienh camv gan jienv mingh, yaac fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Ninh faaux hlang wuov joux waac, ndau wuov nyei eix leiz hnangv haaix nor? Eix leiz se ninh njiec taux baamh gen gauh aiv nyei dorngx ndaangc. Njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlang jiex, zuangx lungh weic yiem buangv ndau wuov maanc muotc wuov dauh. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong, weic ceix jiez Giduc nyei sin, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih, weic zuqc meih za'gengh hlo haic, yaac gunv nzengc maanc muotc, yaac gunv jienv yie mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo domh fin-saeng. Weic naaiv yie jouh meih, tov meih benx fin-saeng, dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv, njaaux yie mbuo mengh baeqc taux naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Yaac tov Ziouv bun cong-mengh yaac haih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic bun mienh muoz-doic ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo haih za'gengh bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv aac, yie qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh, yaac fih hnangv nyei koi mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc, haih zieqv duqv, yaac haih duqv Singx Lingh dongz ninh mbuo nyei hnyouv. Sienx liuz nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei sienx fim aengx nqoi biangh ziangh biouv gitv hiaangx jienv mingh. Dongh maiv gaengh sienx nyei nor, bun naaiv deix Ziouv nyei zien leiz dongz ninh mbuo nyei hnyouv, nqamv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo aengx bieqc hnyouv yaac haih goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv aac, yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi yie mbuo jouh meih, tov meih dorh yaac njaaux yie mbuo ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo se weic longc fu-sux Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux ei Singx Lingh horpc fim dongh eix, fai ei Singx Lingh dongh diuc hnyouv, yiem jiu-baang oix zuqc hnangv haaix. Weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Singx Lingh dorh mbuo caux Tin-Hungh horpc fim dongh eix, weic zuqc Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, dongh mbuo maiv gaengh duqv guangc zuiz nyei ziangh hoc, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc fim dongh eix, zeiz nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo baamh mienh maaih zuiz. Cing-nzengc caux zuiz maiv haih juangc. Weic naaiv mbuo haih caux Ziouv horpc fim dongh eix, se dongh mbuo duqv goiv hnyouv guangc zuiz, dongh Singx Lingh bieqc daaih guangc nzaaux nzengc mbuo nyei maengc, nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv liuz, benx Tin-Hungh nyei singx dinc fai benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc fim dongh eix. Hnangv naaic, maiv daan caux Tin-Hungh duqv horpc fim dongh eix, mbuo yaac duqv caux ganh dauh mienh muoz-doic, dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, duqv caux jienv horpc fim dongh eix. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh gapv, maaih Singx Lingh dorh i bung duqv gapv daaih horpc fim dongh eix. Weic zuqc mbuo jangx duqv nyei fai? Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc, zuiz bieqc daaih bun nqoi Tin-Hungh caux mienh. Maiv daan Tin-Hungh caux mbuo mienh hnangv, zuiz yaac zoux bun Aa^ndam caux Ewaa maaih bun nqoi nyei jauv, maaih maiv bieqc hnyouv nyei jauv, maaih doix-dekc, maaih laanh laaic laanh fai laanh guaix laanh, laanh zorqv zuiz bun laanh. Naaiv deix jauv se yiem zuiz daaih. Weic naaiv lungh ndiev mienh cingx daaih maiv haih horpc fim dongh eix. Mbuo baamh mienh cingx daaih maiv haih maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo cingx daaih buatc naaiv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mangc gaax, maiv gunv mbuo lungh ndiev mienh oix maaih horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv mv baac mingh maiv duqv, zoux maiv duqv, weic zuqc maaih zuiz gunv jienv, maaih aapv eix gunv jienv. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Singx Lingh, weic zuqc Singx Lingh se tengx mbuo horpc fim dongh eix. Naaiv se jiex daaih yiem da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc gorngv daaih nyei jauv. Weic naaiv yiem da'feix zaang mbuo cingx daaih buatc taux jiu-baang gu'nyuoz dongh Baulo fin-saeng ndau wuov fiev ei Singx Lingh dorh fiev, ei Tin-Hungh oix bun ninh njaaux taux jiu-baang, gorngv taux horpc fim dongh eix, gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Weic naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux nyei hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic dongh Ziouv bun daaih. Singx Lingh bun mbuo maaih horpc fim dongh eix nyei jauv yiem jiu-baang fai yiem Giduc nyei sin gu'nyuoz. Liuz ih hnoi mbuo aengx gorngv yiem da'cietv yiemc jiez gorn mingh taux 13 fai 11 yiemc taux 13 naaiv, mbuo buatc taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Weic naaiv Tin-Hungh yaac bun zingh nyeic mbuo mouz laanh mienh. Yiem jiu-baang nyei zingh nyeic se weic Tin-Hungh nyei en, weic fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen benx buonv-deic nyei jiu-baang maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic, weic longc naaic deix zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc oix zuqc fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic? Meih se hnamv mangc gaax weic haaix diuc oix zuqc fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic. Weic naaiv ih hnoi maaih buo norm zien leiz, buo norm zien leiz dongh mbuo oix zuqc ei Singx Lingh fai ei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv norm zien leiz se zingh nyeic se yiem Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic norm zien leiz gorngv taux zingh nyeic se Ziouv Yesu biux mengh Tin-Hungh nyei en nyei zingh nyeic. Zingh nyeic biux mengh taux Tin-Hungh nyei en yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Liuz mbuo hnangv nor haih fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic. Zingh nyeic se weic ceix jiu-baang fai Giduc nyei sin nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun daaih weic ceix jiu-baang. Naaiv maaih buo norm zien leiz. Mbuo nzuonx daaih taux Ging-Sou nyei waac, yiem da'cietv yiemc mingh taux da'betv yiemc Ging-Sou gorngv haaix nor? Mbuo gorqv-mienh duqv nyei en se ziux Giduc ganh bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. Mbuo gorqv-mienh duqv nyei en, maiv maaih haaix dauh maiv duqv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, meih yaac duqv Tin-Hungh nyei en, yie yaac duqv Tin-Hungh nyei en, wuov laanh yaac duqv Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv jangc sieqv fu'jueiv domh mienh hlo faix, se gorngv mbuo zoix yungz daaih duqv benx Giduc nyei sin fai benx jiu-baang nyei mienh muoz, Tin-Hungh bun gorqv-mienh maaih Tin-Hungh nyei en. Gorqv-mienh maaih zingh nyeic dongh weic fu-sux Tin-Hungh. Da'betv yiemc hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh faaux hlang jiex nyei dorngx wuov zanc, ninh dorh zuqc caangv nyei mienh camv gan jienv mingh, yaac fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Mienh muoz-doic, zingh nyeic se yiem Tin-Hungh nyei en. Zingh nyeic se benx Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv ziux Giduc ganh bun gorqv-mienh. bun cing gorngv meih caux yie dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic, benx mbuo nyei gong, benx mbuo nyei buonc, dongh oix zuqc lorz mangc gaax Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo, zeiz nyei fai? Weic naaiv cingx daaih yiem jiu-baang maaih ziex nyungc gong dongh mbuo duqv hoqc hiuv, zeiz nyei fai? Dongh mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv jiez gorn puotv ndau, jiez gorn ndau wuov mbietv miev fai sortv dieh lo haaix naaic deix yaac benx mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv. Da'baav maiv hiuv duqv ganh maaih haaix nyungc zingh nyeic. Liuz hnangv nor sienx Tin-Hungh liuz, maanc-maanc fu-sux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh bun mbuo fu-sux, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv dingc gorngv haaix nyungc se benx mbuo nyei zingh nyeic. O, mbuo maaih zingh nyeic ndau wuov cuotv fiem tengx mienh fai ni? Mbuo maaih zingh nyeic ndau wuov liuc leiz jiu-baang fai goux jiu-baang, maaih zingh nyeic njaaux mienh fai maaih zingh nyeic zunh kuv fienx fai maaih zingh nyeic ndau wuov zoux zingh ginx, maaih zingh nyeic fu-sux ganh dauh, fai maaih zingh nyeic ndau wuov biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, gaux mienh maaih Tin-Hungh Ziux Giduc ganh bun nyei zingh nyeic. Mv baac mbuo hnangv nor haih hiuv nor, yiem mbuo hoqc hiuv, yiem mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh, yiem jiu-baang maaih haaix nyungc gong dongh Tin-Hungh bun mbuo fai maaih jiu-baang bieiv paaiv bun mbuo zoux, mbuo ziepc zuoqv nyei longc hnyouv zoux jienv mingh, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic yiem jiu-baang, zeiz nyei fai? Weic naaiv Tin-Hungh bun mouz laanh mienh maaih zingh nyeic weic fu-sux Tin-Hungh. Ei Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Tin-Hungh maiv njapv, Tin-Hungh hnyouv jangv. Tin-Hungh maaih nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun baamh mienh. Tin-Hungh yiem tin-dorngh daaih weic bun zingh nyeic mbuo mouz laanh mienh. Weic haaix diuc? Weic bun mbuo longc fu-sux Tin-Hungh, maiv zeiz longc weic mbuo ganh, maiv zeiz weic ceng-hlo, weic zoux maux gorngv mbuo maaih zingh nyeic gauh longx ganh dauh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei mouz deic bun nyei zingh nyeic se weic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maiv haih ceng-hlo gorngv, yie maaih nyei zingh nyeic gauh longx ganh dauh. Yie maaih nyei zingh nyeic gauh yaauc ganh dauh maaih nyei zingh nyeic. Mbuo maiv haih beiv, maiv haih dauh daaih beiv gorngv haaix dauh nyei zingh nyeic gauh longx. Mv baac mbuo kungx zorqv zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo liuz fu-sux Tin-Hungh, biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun Ziouv duqv taaih, duqv ceng, duqv ceix jiez Ziouv Giduc nyei sin se jiu-baang, dongh mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Da'baav maaih zingh nyeic baaux nzung kuv muangx, da'baav maaih zingh nyeic nyienz jaa-sic fai guitar fai piano fai zoux ziex nyungc fu-sux Tin-Hungh. Da'baav maaih zingh nyeic cuotv fiem tengx mienh, fai da'baav maaih zingh nyeic puotv ndau fai liuc leiz jaa-dingh jaa-dorngx. Da'baav maaih zingh nyeic zunh kuv fienx, njaaux Ging-Sou fai njaaux mienh. O hnamv nyei mienh muoz, nyungc-nyungc zingh nyeic dongh Ziouv bun yiem Tin-Hungh daaih. Zingh nyeic se Tin-Hungh nyei en, biux mengh Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih haaix nyungc zingh nyeic meih zorqv daaih fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Fai siou jienv, fai biopv jienv? Da'nyeic norm zien leiz, dongh mbuo oix zuqc longc zingh nyeic, fai oix zuqc fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic. Ziouv Yesu biux mengh Tin-Hungh nyei en, biux mengh Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Yiem 9 mingh taux 10 yiemc gorngv, ninh faaux hlang wuov joux waac nyei eix leiz hnangv haaix nor? Eix leiz se ninh njiec taux baamh gen gauh aiv jiex nyei dorngx. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec taux aiv jiex nyei dorngx cuotv seix benx baamh mienh, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh Tin-Hungh nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh hnamv mienh. Njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlang jiex, zuangx lungh weic yiem buangv maanc muotc wuov dauh. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu biux mengh Tin-Hungh nyei en, njiec taux baamh gen aiv jiex nyei dorngx, aengx faaux gu'nguaaic gauh hlang jiex gunv maanc muotc gunv maanc mienh, aengx zoux Tin-Hungh hlang jiex, zoux Ziouv hlo hlang jiex, bun baamh mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Weic naaiv bun mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh. Maiv haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh, gauh hlang Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv Ziouv Yesu gauh hlang jiex, gauh hlo jiex. Hnangv jiex daaih mbuo duqv mangc taux zeiz nyei fai? Mbuo jangx duqv nyei fai? E^fe^so 1 zaang Ging-Sou hnangv nor gorngv. E^fe^so 1 zaang 21 yiemc gorngv, ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev, yaac yiem da'nyeic gitv. Giduc gauh hlo jiex, gauh hlang jiex, maiv daan naaiv gitv lungh ndiev, da'nyeic gitv eix leiz hnangv nor. Maiv daan ih zanc mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc nyei lungh ndiev, aengx gauh hlo jiex dongh Ziouv Yesu aengx daaih nyei lungh ndiev, dongh Yesu njiec daaih gunv naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei lungh ndiev, Yesu zoux hlo jiex. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo longc zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh, dongh hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh gunv nzengc maanc muotc, gunv baamh mienh nyei maengc. Da'faam norm zien leiz, dongh biux mengh taux zien leiz dongh mbuo ei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh, ceix jiu-baang Giduc nyei sin nyei zingh nyeic, ei jienv Ging-Sou njaaux longc zingh nyeic ceix jiu-baang. 11 mingh taux 13 Ging-Sou gorngv, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic, naaiv dauh se haaix dauh? Naaiv dauh se Ziouv Yesu. Naaiv dauh se Tin-Hungh. Naaiv dauh se dongh yiem ndau wuov njiec taux aiv jiex nyei dorngx, aengx faaux taux yiem hlang jiex nyei dorngx. Naaiv dauh se Ziouv Yesu, naaiv dauh se Tin-Hungh. Yesu se zoux Tin-Hungh, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux haaix nyungc? Gong-zoh. Maaih deix duqv zoux douc waac mienh. Maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh. Maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh. Maaih deix duqv zoux fin-saeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv mbuo buatc taux zingh nyeic, i ziex nyungc zingh nyeic longc jienv weic ceix jiu-baang nyei jauv, weic ceix jiu-baang nyei zingh nyeic. Baulo fin-saeng duqv gorngv taux longc jienv jiex da'yietv se zoux gong-zoh. Naaiv nyungc zingh nyeic, fai naaiv se gorngv taux 12 dauh gong-zoh aengx caux Baulo nyei zingh nyeic. Naaiv se mv zeiz gorngv taux zoux gong-zoh, weic zuqc mbuo ih jaax hnoi gorngv taux zoux gong-zoh nor maiv maaih aqv. 12 dauh gong-zoh se dunh yunh nzoih nzengc mi'aqv. Mv baac naaiv nyei eix leiz se gong-zoh nyei gong corc aengx zuqc zoux. Maiv haih benx gong-zoh aqv, mv baac gong-zoh nyei gong se haaix nyungc? Se hnangv cuotv mingh zunh kuv fienx, mingh liepc jiu-baang, mingh ndau wuov koi jiu-baang, mingh zunh kuv fienx, fungx cuotv mingh tengx mienh. Naaiv se naaiv nyungc gong corc oix zuqc zoux nyei. Ih jaax hnoi nyei gong-zoh se hnangv taux haengh douh nyei gong. Naaiv nyungc gong-zoh nyei gong se benx hnangv haengh douh cuotv mingh zunh kuv fienx ganh norm dorngx, ganh norm saengv, ganh fingx mienh nyei waac, weic zoux haengh douh fai gong-zoh nyei gong. Mv baac deix haengh douh se maiv zeiz gong-zoh, mbuo bieqc hnyouv nyei fai? Weic zuqc ei Ging-Sou gong-zoh se 12 dauh dongh Tin-Hungh ginv daaih sung mi'aqv. Aengx caux Baulo dongh ninh, Tin-Hungh yaac ginv ninh zoux gong-zoh. Cuotv liuz naaic, gong-zoh nyei mengh dauh fai zoux gong-zoh nyei mienh se ziangx mi'aqv. Mv baac gong-zoh nyei gong oix zuqc zoux cuotv mingh zunh kuv fienx se benx haengh douh naaic, corc aengx ih jaax hnoi oix zuqc zoux naaiv nyungc gong maaih nyei. Liuz, caux douc waac mienh. Ging-Sou gorngv douc waac mienh, da'baav duqv zingh nyeic zoux douc waac mienh. Douc waac mienh caux zoux gong-zoh nyei gong, jiez gorn benx hnangv jangx liepc jiu-baang nyei zingh nyeic. Liuz aengx maaih goux jiu-baang nyei mienh caux zoux fin-saeng. Mv deix i norm zingh nyeic se gapv jienv benx hnangv gorngv taux yietc dauh mienh hnangv, maiv zeiz benx i dauh mienh. Ei mbuo mienh nyei waac caeqv nor, bun mbuo buatc hnangv jangx benx i dauh mienh. Mv baac zien-zien nyei loz-waac nor, goux jiu-baang caux zoux fin-saeng se eix leiz maaih i nyungc zingh nyeic yiem naaic. Se goux jiu-baang nyei zingh nyeic, se goux yaac dorh jiu-baang, yaac goux jiu-baang wuov laanh mienh yaac oix zuqc maaih zingh nyeic zoux fin-saeng. Zoux fin-saeng nyei zingh nyeic maaih haaix nyungc eix leiz? Zoux fin-saeng nyei zingh nyeic eix leiz njaaux Ging-Sou nyei jauv. Oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou, oix zuqc haih njaaux Ging-Sou, weic zuqc haih dorh jiu-baang duqv, oix zuqc haih njaaux Ging-Sou duqv, haih ceix duqv ndau wuov jiu-baang mienh nyei sienx fim fai Giduc mienh hlo faaux. Haih ceix jiu-baang se oix zuqc maaih zingh nyeic zoux fin-saeng, se njaaux Ging-Sou nyei zingh nyeic. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc naaiv nyungc zingh nyeic weic ceix jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang haih duqv ceix jiez, oix zuqc maaih goux jiu-baang nyei zingh nyeic caux ceix zoux fin-saeng nyei zingh nyeic, njaaux Ging-Sou nyei zingh nyeic, dorh mienh bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz, weic haih tengx jiu-baang hlo faaux. Zeiz nyei fai? Weic naaiv Baulo fin-saeng gorngv taux naaiv deix zingh nyeic, dongh Ziouv Tin-Hungh bun weic ceix jiu-baang, se zoux gong-zoh nyei zingh nyeic, se douc waac mienh fai douc Ging-Sou nyei waac, zunh Ziouv nyei kuv fienx, aengx caux goux jiu-baang caux zoux fin-saeng naaiv deix zingh nyeic, se weic ceix jiu-baang, weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei wuov mienh, weic ceix jiez Giduc nyei sin se jiu-baang. Hnangv Ging-Sou gorngv, ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei Singx Lingh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv bun jiu-baang maaih naaiv nyungc zingh nyeic, weic ceix jiez Ziouv nyei sin, weic goux jiu-baang, dorh jiu-baang, bun jiu-baang duqv dunh yunh nzoih ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, yaac oix zuqc hnamv taux laanh caux laanh nyei ziangh maengc. Hnangv haaix nor haih ceix laanh nyei sienx fim, haih ceix Giduc mienh nyei maengc hlo faaux wuonv faaux yiem jiu-baang gu'nyuoz. Liuz, longc dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maaih nyei zingh nyeic se haaix nyungc, dongh mbuo haih longc fu-sux Tin-Hungh? Mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih gong-zoh nyei zingh nyeic, maaih douc waac mienh nyei zingh nyeic, maaih goux jiu-baang caux zoux fin-saeng nyei zingh nyeic, weic bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang norm-norm jiu-baang hnangv nor haih fu-sux Tin-Hungh, haih bun norm-norm jiu-baang henv faaux, duqv ceix jiez, duqv hiaangx jienv mingh, duqv maaih gorn-ndoqv wuonv, yaac duqv ceix jiez jiu-baang, dongh ei Ging-Sou nyei jiu-baang, dongh maaih hnyouv qaqv fai maaih banh zeic, maaih cong-mengh ei Ging-Sou zoux Ziouv nyei gong hiaangx jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix yietc zungv se benx Singx Lingh nyei gong, benx Tin-Hungh ganh korv-lienh bun njiec taux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic. Zingh nyeic se benx Tin-Hungh nyei en bun taux gorqv-mienh nyei maengc, weic longc naaiv deix zingh nyeic yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh. Mbuo longc nyei zingh nyeic biux mengh Tin-Hungh nyei en. Mbuo longc nyei zingh nyeic se weic ceix jiu-baang, maiv zeiz weic hnangv nor ceng-hlo zoux maux. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei mouz deic, mbuo buatc taux fu-sux Tin-Hungh nyei fangx ei jienv Ging-Sou njaaux dorh mbuo. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo ih hnoi duqv muangx haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, mbuo se hnamv taux dongh mbuo yiem njiec nyei buonv deic jiu-baang, maaih haaix norm dorngx fai maaih haaix bung ndau dongh mbuo zoux jienv nyei, mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo zoux longx jienv mingh, fai bun mbuo haih duqv hoqc hiuv lorz mangc haaix nyungc zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo. Mbuo zuqc caux jiu-baang doic fai jiu-baang ziqv sic mienh caangh laangh, fai tov Tin-Hungh tengx, fai caux jiu-baang bieiv mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic dongh haih fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo fu-sux Tin-Hungh, fai mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh haaix nyungc gong, bun mbuo a'hneiv ziepc zuoqv hnyouv zoux jienv mingh. Liuz zaah mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv benx puotv ndau fai ni, benx dorh leiz-baaix fai ni, fai nyienz music fai ดนตรี nyei jauv, fai benx dongh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, fai cuotv fiem tengx mienh nyei jauv, haaix nyungc gong yaac baac, dongh jiu-baang paaiv bun mbuo zoux, mbuo a'hneiv ziepc zuoqv nyei hoqc hiuv zoux jienv mingh. Liuz samx mangc gaax mbuo maaih nyei zingh nyeic se haaix nyungc. liuz longc naaic deix zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih haih hiuv duqv dingc mbuo maaih nyei zingh nyeic se haaix nyungc, dongh mbuo duqv hoqc hiuv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang nyei jauv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mouz laanh mienh ih hnoi hiuv dingc gorngv Tin-Hungh bun zingh nyeic meih benx Tin-Hungh nyei en weic ceix jiu-baang, weic liuc leiz Ziouv nyei gong. Weic naaiv bun mbuo ndaangc setv mueiz, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Oix bun meih mbuo mouz laanh mienh duqv fu-sux Tin-Hungh ei Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mbuo maiv hiuv duqv dauh baav duqv zoux Tin-Hungh nyei gong zunh kuv fienx, dauh baav duqv goux jiu-baang, duqv zoux fin-saeng, duqv njaaux Ging-Sou, duqv zunh kuv fienx, dauh baav duqv cuotv fim tengx mienh. Maaih zingh nyeic camv nyei dongh Tin-Hungh bun mbuo hnangv naaiv longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, meih se hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Zingh nyeic se Tin-Hungh nyei en, ziux Giduc ganh bun gorqv-mienh. Tin-Hungh ganh ceix zingh nyeic bun baamh mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo muangx haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv, fai yiem Meiv Guoqv, bun mouz norm jiu-baang ei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh, duqv jorm hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, weic ceix jiez Ziouv nyei jiu-baang, weic ceix jiez Giduc nyei sin. O hnamv nyei Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yaac bun Ziouv nyei zingh nyeic njiec norm-norm jiu-baang ei jienv Ziouv laengz nyei waac, liepc Ziouv nyei jiu-baang faaux, bun norm-norm Iu-Mienh nyei jiu-baang duqv ceix jiez, bun norm-norm jiu-baang maaih zingh nyeic, Singx Lingh nyei zingh nyeic, dongh haih ceix jiu-baang, haih goux jiu-baang, haih dorh jiu-baang nitv fatv Tin-Hungh nyei zien leiz, yaac bun jiu-baang duqv ceix jiez weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, weic ceix jiez Giduc nyei sin, weic ceix jiez dongh Tin-Hungh oix bun yiem Iu-Mienh Giduc nyei sin. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh. Tov Ziouv Tin-Hungh hnamv, biux mengh meih nyei hnamv bun taux ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, heuc ninh mbuo dauh dauh souv jiez sin weic fu-sux meih. Dongh maiv gaengh sienx nyei, tov meih korv-lienh bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx. Sienx liuz, bun ninh mbuo haih maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv mouz laanh mienh ih hnoi muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo nzuonx mingh yiem ninh mbuo jiu-baang, duqv maaih buonc dengv jienv jiu-baang fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv mingh. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.